Seto, medo gbe na wo lo. Leke aƒewòmetɔwo, nɔvinyeawo ɖe, miefɔ nyuiea? Akpe kakaka. Wòe le dɔ dzi be ne mege ɖe dziwò alekea meyɔ mo o, ke boŋ nèɖɔ nukomo exɔnam ɖe aƒewò me atua, enye nu ɖeka yi ke doa dzidzɔ nam ŋutɔ. Egbea megage ɖe dziwò zi 91liae hea. Mexɔe se be asi míage viwòwo kple wò tɔgbuiwo katã ne míage ɖe dzeɖoɖo kpokploe ya gbɔ. Mía Seto, mekpɔ nane teƒe eyi ke do dzidzɔ nam ale gbegbe. Anɔ eƒe dzinu ewolia me, ƒe dzinu ewoa ƒe ŋkeke aɖee ma, nyemeɖo ŋku ŋkekea dzi o. Mɔnukpɔkpɔ su asinye be makpɔ gome le sɔlime aɖe yi ke wowɔ tsɔ ɖo ŋku ameyinugbe aɖewo dzie le kodzi wɔna yi dzi le dukɔ ƒe aɖaŋudehamenɔla bubutɔ Francis Nyonyo ƒe dzikpɔkpɔ te ye de wɔna tome ko amewo hesɔ ɖe eŋu. Ale be le wɔna ma mea, mawunyagbɔgblɔwo nɔ dzi yim ko eva ɖo dzi be womia asi ame aɖe be negblɔ mawunya. Woyɔ amea be Mama Duamenefa ko nye mexɔ se be ameyibɔ vie mexɔ se be ʋe vie amea nye loo. Kɔa yevu nyɔnu aɖe koe eva to te ɖe mía ŋkume eye gblɔm wola nyɔnu ɖagbi aɖe va tɔ ɖe xa. Mama Duamenefa yevue ta edze enyagbɔgblɔ gɔme ɖe English gbe me ko egbegɔmeɖela nɔ xɔm nɛ negblɔ nya wɔxɔe nɛ aɖe gɔme negblɔe wòaɖe gɔme. Nyaseto wo ŋutɔ nya xoxo nya le ke eʋegbe ƒe nya nɔa nam vevie. Enya le ke eʋegbe nye nu xɔasi le gbɔnye kple ale yi ke ne egbe bubuwo gɔme ɖem ɖe eʋegbe mea, meléa to ɖe eŋu tsitotsito akpɔ be amea enya gɔme ɖem ɖe ɖoɖo nua alo etame bum ɖe gbe kemɛa me hafi hegbɔgblɔm ɖe eʋegbe me hã. Enye nu ma nam ale be nu ɖeka mede dzesi le egbegɔmeɖela ma ŋu. Nyemedze si o, evem ŋutɔ be nyemebia ŋkɔ hã ta se o. Nyɔnua ɖeko gbɔ dzi ɖi ko ne yevua egblɔ nya ɖe English gbea me, eɖado egblɔ nya ɖe English ƒe adaga na amewo, leke wògblɔe o, esea nya gɔme ko ava ɖe gɔme agblɔe ɖe ʋegbe akuakua me. Enua wɔ dɔ ɖe dzinye ale gbegbe be eye wonya gblɔm katã egbegɔmeɖela ŋu koe nye susu enɔ kaka ɖo nuwuwu. Wòwu nu vɔa, ye meɖe kuku na amegã be wòmedzi be makpɔ gbegɔmeɖela. Ye wòva ye megblɔ nɛ be me, me, medo dɔnɔ nɛ be alea wòɖe nuwo gɔmee ɖi. Eɖe gɔme ɖe nye dzi dzi tututu nenemae woɖe agbe gɔmee ma. Nyaseto, nyemenya afi tutu ke nyɔnu ma exɔ egbegɔmeɖeɖe ƒe hehea le o, gake medzi be madoe ɖe míaƒe sɔlemehawo nunɔlawo gbɔ, vevietɔ yiwo ke nɔ mawunya gblɔm le radio kple TV nyakakamɔwo dzia. Medzi be madoe ɖe wo gbɔ to ɖokuibɔbɔ me loo. Meɖe kuku na mi, ame yiwo dzi mietɔ asi be woanye miaƒe gbegɔmeɖelawo ɖi, mina woaxɔ hehe vi aɖe ku ɖe gbegɔmeɖeɖe ŋu. Anye nu yi ke ade ame dzi ŋutɔ. Abe ale yi ke aƒenɔ ma tɔ nɔ gbe ma gbe le kodzi wòwɔ dɔ ɖe dzinyea, anyo ŋutɔ. Elabe enu yi tae me kukuia ɖem na mie nye be ɣeaɖewoɣi hã, ame aɖewo ya womenyana gbeɖegbeɖegbeɖe be egbe gbɔgblɔ ɖe sia ɖe ɖi ele ɖokui si. Ta ne English gbe hã le ɖokui si, nenema ke ʋegbe hã le ɖokui si ta menye English gbe me kokoko le be woabu tame ɖo hafi ado ʋegbe o. Ame geɖe menya o. Megblɔ nɛ godoo lo be edu sia du kple eƒe koklo kokoe. Enya ɖe li woagblɔ ɖe English gbe me, ale wogblɔea gɔmesese ya le esi le gbe ma me. Ne èse nya sia ŋutɔŋutɔ gɔme koa, ɖeko nèsɔ ge ana ge. Eɖe yi ke mese wòɖu ta nam akpa yi tae me konyi fam ɖoa, ye nye menɔ taxi aɖe me nyisɔ ʋɛa ko ame aɖe nɔ mawunya gblɔm le radio dzi. Woʋu radio ma le taxia me. Enya gblɔm ɖe English gbe me, gbegɔmeɖela gɔme ɖem. Ko zi ɖeka eya ma gblɔ nya aɖewo kaka ye wòbena ɖe mado English gbe abe ale wògblɔe ene lo. Ebe make time with us at 8 pm. Eyɔ xɔseha yi wònyea, Kristo ha yi wònyea, eyɔ hamea ŋkɔ. Ta egblɔ be make time with, nyemedzi be mayɔ hamea ŋkɔ o ta ye te me be with us yi ke fia be woa hametɔwo be no make time with. Nyaseto, nu yi me ŋuti me nu ƒom tsoe nye eya ma gblɔ be make time with us at 8 pm a. Enye nya ke gbegɔmeɖela gblɔa. Ebe wɔ game kpli mí le fiẽ ga anyi me. Wɔ game kpli mí. Le fiẽ ga enyi me. Míase to. Ame aɖe agblɔ be ɛɛ gbegɔmeɖela tɔ zɔ elabe make gɔmee nye wɔ, time gɔmee nye game, with kpli us mí ta make time with us ebe wɔ game kpli mí. Míase to meɖe ŋu ɖi kura gɔ̃ hã be eŋu mee menɔ. Eye ko be o medo ɣli be o eke ganye yi gbegbe. Wo wodo English gbe be make time with us a wɔ ame yi ke nye gbegɔmeɖela godo le be nànya bena ɖi togbɔ be make gɔmee nye wɔ, time gɔmee nye game, with gɔmee nye kpli, us gɔmee nye mí hã menye nenema gbegbee wòle be nàɖe gɔmee o ɖi. Enya wònye wogblɔ le gbe aɖe me. Kokoko gɔmesese asu asiwò ese nya gɔme be mawunyagblɔla gbɔgblɔm bena ɖi enya yi gblɔm wòle koŋkoŋ koe nye bena ɖi amea nete kpɔ enyaselawo ne wote kpɔ woawɔ ɖeka kple yewo alo anɔ to ɖom yewo le ganyi me. Mehiã kokoko be wòagblɔe nenema eye wobe make time with us gɔmesese le ŋu xoxoxo. Ne nya se nya yi wogblɔ gɔme ko atsɔe yi ɖe mia degbe me la nya se to. Du sia du kple eƒe koklokokoe English evɔe ate ŋu agblɔe nenema be make time with us. Gake ɖi awo ɖe wɔ game kpli mía nya se to ɔ be gaɖe fu akpa ene eɖe fu. Nu ma tae me dom ɖa be na anyo ɖi mia ame yiwo ke egblɔ nya ɖe gbe bubuwo me wonɔ gɔme ɖem ɖe eʋegbea mea mifia miaƒe gbegɔmeɖelawo be elabe nu yi ta meko nyi efa menye be eye wonya wogblɔe woɖe gɔme nenema mía vi aɖewo lia wotsɔ ge be nenemae nye gɔmesese le ma ko yi hã tsɔe ɖe asi sukuvi etsɔe ɖe asi be ne wobe make time with us gɔme nye wɔ game kpli mí ko ekoe dui nu sia nu yi ke dzi me radio dzi ɖi nyaseto amewo sɔnɛ be ɖe sia ɖe ya wogblɔ radio dzi koa enua nyuitɔe ma ta ye wòle be woasrɔ̃ nu ma ta koe menɔ konyi fam ɣesia ɣi so radio nyakakadɔwɔlawo ƒe nya ŋu gake ya meganye radio nyakakadɔwɔla vɔ gake radio dzie ma wo dɔ wɔm le wo nya gblɔm le ye wobe make time with us wòve wɔ game kpli mía nyaseto kpao ema tae me kuku ɖem be ne anyoa ame yiwo gblɔ woƒe mawunyawo alo anye alo nya bubu ɖe sia ɖe ɖe egbe bubu me hafi woɖe agɔme ɖe ʋegbe me ɖi ame yiwo woatsɔ be no no egbea gɔme ɖe ma no zagba no xɔ hehe ʋɛ aɖe ku ɖe enua wɔwɔ ŋu abe nyɔnu ma ke tɔ teƒe me kpɔ le kodzi wòwɔ dɔ ɖe dzinye ene ke wɔ game kpli mí tɔ ya me ɖe kuku anyo be míalé ŋku ɖe amewo ŋu anɔ wo hem anyo hã be nenemawo woa yiwo ke le aƒewò me nyaseto nenemawo yiwo ke le aƒewò me ɖi de dzi ƒo na wo be nyaletasi ƒe gbe na nyaseto ɖi menye efewo hehe ge ɖe ta hafi anɔ to ɖom o nu viviviwo míenɔ nu ƒom so wo ŋu ta le nyaletasi ƒe gbedeasia me ta anyo be woanɔ gome kpɔm le eme ne be míegblɔ be wɔ game kpli mí elabe wobe make time with us a me enumake meso susu yi ɖe ame yiwo ke ɖe Biblia gɔme wobe the Lord is my shepherd nyaseto ne woaɖe nya ma gɔmea ne wɔ game kpli mí tɔe ɖe nya ma gɔme agblɔ ge be Mawu alo aƒetɔ la nye nye alẽkplɔla elabe wobe shepherd gake akpɔea ame yiwo ɖe Biblia gɔme ma yi ma woɖe gɔme bena ɖi Yehowa woso Yehowa ye nye Mawua wobe Yehowa nye kplɔla nye ɖe shepherd teƒe lo evɔ shepherd alẽkplɔlae alo lãkplɔlae gake wo wose nya gɔme ta woɖe gɔme ɖe ʋegbe me wode ŋugble ɖe ʋegbe me hafi ɖe nya gɔme me kuku ɖem na gbegɔmeɖelawo egbegɔme menya ɖena ya o gake anyo be míanɔ ŋku lém ɖe nanewo ŋu hafi anɔ nyawo gɔme ɖem wɔ game kpli mía ɖe make time with us teƒea ya me ɖe kuku me mía dzi de ge o nyaseto megagblɔ ke menye ame aɖeke koko ye nye nye taɖodzinu gake yi míanɔ ɖɔɖɔɖo wɔma ya koe ta xlɔ̃ nu ƒometɔwo be ne wonɔ gome kpɔm le míaƒe zeɖoɖoa me alo ne wo ŋutɔ ne ɖo to zeɖoɖo yawoa na wòaɖo wo gbɔ kake na wo share alo na subscribe yi ke gɔme nye be nàde dzesi be ɣesiaɣi ne dzeɖoɖo ava kɔa wòaɖo gbɔwò eye ne susɔ ɖe le asiwò tso nya yiwo gblɔm míele ŋua faa ŋlɔe ɖo ɖa ne ne nane míegblɔ menyo hã faa woae ŋlɔe ɖo ɖa míate ŋu awɔ tɔtrɔ so ŋu míawɔ ɖɔɖɔɖo akpe na wo kekeake woe to ɖom míegagodo ge.